Police arrest man impersonating officer, extorting members of public. I see the same news now. Na the same news. So this one now, na somebody, look at his face. He go wear police camo, dey for road, dey stop bike and keke dem. Dey tell dem bring money for this. They say they come write for him special task force. I think they say the guy write for him polo, he wear trouser camo, police camo, come wear black polo or jersey as it's called, come print special force. I think it was the Don Do that said something in this program one time. Said, this is a country where somebody can wake up, sew any uniform. Yes. And before you know, people are already, you are already putting people. I want to say it again. You understand? So somebody can actually, that is how messed the system is. Na where they don give you police power. Even if you see school uniform, police, you see school uniform, police uniform is now something anybody can get. Who sews it? Who gives it out if you are not a police? These are things that the society or the government suppose checkmate. Maybe. Abi you go just waka now go get army uniform anyhow? If you see school uniform. No, was it that during the EndSARS protest, you get all these people they call NCD, NC, wey dey drive bicycle. Yeah, yes. Then they begin to arrest person. That person post, ah, small nyash dey shake o. That's not the arrest neighborhood watch. No. That's wey they send to dey call police if something dey happen. Na their work be that. With their bicycle. This thing is common. This, yes. For barracks, I don't know whether they don stop am o. But barracks bus stop. Barracks for Ojo barracks. Before the cantonment, before inside, e get some guys dem. They just dey for road. Who dem be? I don't even know who dem be. One don change am for me one day. Are they always on uniform? They will no. They just dey. They just dey. Just some go just wear cap. How can you even stop a person without I dey on top bike. I dey on top bike. So one change am for me one day. So that the, I no know whether dem put law. Okay. Say if you reach that place, you come down. Okay, for them to search. No, you come down for the bike. They go come push the bike. Okay. They go come push am, come pass front of their side. Before you. Fine, na so they dey do am for Sapele. Na so they dey do am. Once you don dey reach anywhere there's a curfew. You understand? Yeah. You see the other this, you come down. So now, if you come give those guys money, you sit down, blow your own pass. Blow your own pass. One just come meet me say, find us something. I say, kobo, shishi. I no get. I no, no be say I no get. I no go give you. I say, na dey spoil this country. Oh, wait. Now he say he go slap me. I say, he go take slap me. I be thief. I be our offend you. You beg me money. I say, kobo, I no give you. Say, no get. Say, I be, I say, I go come down. I go come down. Now I come down for the bike o. Make dem push am. Na the bike man push me. I waka go my own. But I no fit greet one. You understand? So e dey for Koko where I dey stay sef. It's E dey too common for Koko. E common for Koko. Ah, no, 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 checkpoint, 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 checkpoint. Uniform people everywhere. No be checkpoint, checkpoint, checkpoint. Once you don dey on top bike like this, like you don dey on top bike, one don come with uniform like this, stop the bike. You no go fit talk. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Because sometimes sef, those bike people go dey beg you say, please don't talk. Na we dey do this work. If I stop you now, you will go. They will not.